Hello, hello, ripengrang, da·alba rimchaksoa ia Jonseng FF-ni gitar video-na ripengrang, da·al anga maini gimin game-ni lobby-o na·simang baksa golpoatna am·engachim, aro na·simangna maiko aganatna am·engachim. Anga indake mingna, angko AC hack ka·a potani giminsa angade ia video-kode tariatenga, ripengrang, anga tol·e aganja, aro tol·eba video tariatenga, angade YouTube-on upload ka·na srangjangjokmo. Mane roban dakpile tol·e tol·e mingnasa angkode kajia ka·enga da·oba, angkode AC hack ka·a potengana. Indake mingna na·song angni video-ko nion ong·achim, mijarangoni ni aro check ka·e niode on·gaigen anga manderangna baita AC hack ong·a maiba dakaniparangko tarie on·atpilarangde dongachim. Mijaba level 70 ong·gipako hack ka·a. Ukoba anga tarie on·atjok, ia video-ni description-ni link-ko anga, description-o anga link on·atengamo. Sorry, anga chat am·emo, description-o anga link on·atenga, angni dakpile video record ka·e tarie on·giparang donga. Nina ode man·aigen, angkosa da·ora AC hack ka·a potenganakon. Anga nang·ni maibana AC nobrana angade mikbujane. Ka·sabe angkon digennabe. Indake mingna ia saksa mandena anga reply ka·atengane. Nai na·chik jatna dakbana reply ka·atenga anga, reply on·atenga. Na·a maini gimin angkon dake AC hack ka·a potenga, angaba kracha aro baita angni ripengrangba nang·ni comment-o gija ka·arangko nikengenok. Na·song niangode ma·siaigen anga tol·e aganatenga ripengrang, na·song mai dakgipa video bia comment ka·achimko na·song nina sikode description-ko check ka·emina comment-rangko, video-ko nichengeminade, jamano video-ko niminade. Maiba bomo, comment check ka·bo nikaigen tol·ano nai na·chik jat comment-ko nibo. Anga description-o video-ni link-ko on·atenga. Iano bian dake comment ka·a. Anga tol·e emna mesokatjaenga. Anga video-ni link-ko on·atengamo. Ia video-ni na·simang description-niko re·angna check ka·o nikaigen. Nang·ni AC-de nobrana mikbokede angade dongjawe. Aro angade skangnin top up ka·esa kal·enga. Aro na·ara andake niabomo. Oi na·ara, an·tang YouTuber ong·ebea ma·sijama, angni AC-ko on·atpilbo nimna. Anga YouTuber dake ma·siming na·an maiba iaba upload ka·engaba, da·oba screen-o na·songna mesokatenga, ia maidake comment ka·enga nibo ripengrang. Angko dakpile AC hack ka·a potenganakon, angade AC hack ka·e kal·gipa ong·jane. Skangni top up ka·gipasa, ia jumper black ning shotgun-ba nang·ni rokroke man·gipa ong·ja, angni tangkachi rokroke diamond bon·e rokrokgipasane. Nande ka·sabe angko digagana bia bade songnichim na·ara, nai na·chik jat. Rigor na·a ka·dongode kor ka·bonga. Songni nokni mandeba gimikan chakna man·aigen. Jeba rakna man·aigenmo. Aro skangni angming kal·dingparangde ma·siengen da·nen. Nakpile senga dake aganabe rigor na·ade kenja. Angade chakna AC-ko hack ka·e kal·gipa ong·ja. Na·ara ID number mamko nina changjama. Mainase game kal·na changjok na·ara. Ludo kal·bo ludo, ludo. Ludo player skangni na·ara. Aro maiba ia game-o, ia, maiba carrom dakgiparangko game, minggipin game-rang bang·achim iarangko download ka·e kal·e robo. Aro de ludo-rangko kal·e robo. Maiba nabe ong·jade battle ra·emna, bajalniko battle ra·emna do·o gona rorambo. Ma·si game kal·panabe. ID-ko check ka·bora ID-ko. Yang ID-ko screen-o mesokatenga, rigor na·a ma·sijok. Angko skotong aganabe da·ode. Maikiba mandere. YouTuber ong·eme jani AC-ko hack ka·mana, YouTuber ong·eme boksa jani AC-ni bui dongjade. Rigor na·a ma·sibone. Sakgipin AC-ko nage hack ka·a, sakgipinko potnabe.